«Час ханат» олғаннар студиязының араласчылары 29 мартта ырах чорыхтаң Казахстаннаң айлан килгеннер. Иртен поездтіг читіп, чахсыда тынанарға маңнанмааннар. Оларны республикадағы культура туразында пазох ла чыып алғаннар. Че олаңай ла нимес, тӱзімніг чорых салтарынаң ӱлезерге, постың чидіглеріне махтанарға. Казах чирінің кін городы Нур-Султанда, мының алнындағы Астанада «Арт-премиум» тіп чоннар аразындағы тӧртінҷі марығда «Час ханат» студияның телбекчілері гран-прини утып алғаннар. Ӧӧн сыйыхха улуғ группадағы 12-16 частығ хызыҷахтар турысханнар. Олар залда чыылысхан чонға ах пӧрдеңер паза тайға ээзінеңер кип-чоохты кӧзіт пиргеннер. Пасхазы даа кічіг паза ортын группадағы олғаннар прай номинацияларда пастағы орыннарны холға киргеннер. Казах чирінең 10 диплом паза читі кубок ағылдылар. Андар позының узын кӧзідерге 39 олған чӧрген, паза ікі хореограф, пис іҷе-паба парғаннар. Минің внучкам Шулбаева Виктория, ниме, уже 5 чыл чӧр пари, кӧп чирзер прай пар килген. Пастағызы Новосибирск полған, анаң Москвазар чӧр пар килген, анаң Сочизер пар килген, ам Казахстанзар, Нур-Султан городсар пар килдібіс. Ниме, граница азыра пар килдібіс. Палалар пістің, наверное, мағат палалар, мағат танцевать полғаннар. Оларды кӧріп, прямо чох кӧрсінгебіс, и, наверное, таң прямо пістің сӧске чох полған, хайди оларды іккелең одырып алып, Ольга Степановна одырып алып, махтап майых парғабыс. Ну, чӧр пар килгебіс мағат, сіліг прай. Пістің палалар мағат выступили. Мағат анда пісті хайди встретили мағат. «Час ханат» студияның телбекчілері чылнаң сай аймах улуғ марығ, фестивальлардаң сыйыхтығ айланчалар. 2018 чылда Москвада ирткен «Тус Испая» тіп кибірліг фестивальда паза «Пай Россия» чоннар аразындағы марығда постарын ідӧк турыстығ кӧзіт пиргеннер, 12 кубок ағылғаннар. Пір чыл пазынаң ідӧк кӧрік айында Казахстанда оларны азар ӧме табылбаан. Наа чылның тынағ кӱннерінде олар Сочизер маңнаныстығ чӧр килгеннер, че хырых озаринзер пастағызына чорых сыхтылар. Студиядағы телбекчілер узын ікі хореограф Анна Тенникова паза Алена Тимофеева тиліт парчалар.